UNDP realiza workshop ho tema Hamutuk Asegura Asaun Inkluzaun Defisiénsia iha instituisaun PNTL, la iha buat ida kona-ba ami sein ho imi. Atividade workshop ne'e realiza iha salaun Sentru Formasaun Polísia Akadémika Comoro, tersa-feira, loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Komandante TLPDP, Superintendente Baren Boy konsidera komprensaun promesa ba iha sosiedade no violénsia individuál ba ema ho defisiénsia ne'e esensiál tebes ba seguransa no foin-sa'e sira iha komunidade. Tuir nia, ema ho defisiénsia reprezenta velosidade no parte vulneravel iha sosiedade Timor laran tomak, halo tratamentu ho respeitu, dignu no justu. It reflects a recognition that understanding and addressing the needs and rights of individuals with disabilities are essential for the safety and well-being of all members of our communities. Ida-ne'e reflete ba rekoñesimentu ida katak komprensaun no fornese nesesidade no direitu individuál nian ho ema ho defisiente ne'e esensiál tebes ba seguransa no bem-estar ba ema hotu-hotu nian iha ita-nia komunidade. People with disabilities represent a diverse and valuable part of our society, contributing their talents and skills in various ways. Ema ho defisiente reprezenta diversidade no parte vulneravel iha ita-nia sosiedade. It is the duty of all PNTL officers to ensure that they are treated with respect, dignity and fairness, especially when they come into contact with law enforcement. Kontribuisaun sira ne'ebé, kontribuisaun sira no talentu sira ne'ebé, talentu no abilidade iha maneira oioin. Ida-ne'e ita hodi asegura katak sira presiza duni atu halo tratamentu ho respeitu, dignu no justu, liuliu bainhira sira kontaktu ho ita-nia ajénsia sira protetadór lei nian. Darren haktuir, workshop ida-ne'e hanesan introdusaun ida ba ema ho defisiénsia, sensibilizasaun sei foka liu ba ema ho defisiénsia, no impaktu husi atitude sosiedade, no diskriminasaun hirak ne'ebé sosiedade halo hasoru defisiente sira. Entretantu, Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa hateten, husu ba membru PNTL sira atu hakbesik an ba komunidade sira halo komunikasaun di'ak no fó atendimentu di'ak liután, liuliu ba ema ho defisiénsia. Vise-Ministru mós ten, i mós Komandante TLPDP, i mós señór Diretór RAEOA mós sira katak ita-nia atendimentu iha públiku ne'e atu mós kualidade, profisionalizmu polísia nian. Kuandu hanesan ita la hatene, ita la hatene maneira oinsá ita atende mós ba ita-nia komunidade, espesialmente ba ita-nia vítima sira ne'ebé maka iha defisiénsia ka ninia diferente iha ninia, diferente mós iha ita-nia atendimentu. I husu ba iha Sentru Formasaun da Polísia, i mós jéneru, husu para atu nune'e workshop ida-ne'e labele para iha ne'e de'it, maibé ita bele kontinua mós ba iha munisípiu sira. Ka envolvimentu munisípiu sira ne'e importante. Liuliu ba komandante munisípiu sira, no mós ba iha parte investigasaun nian. Tanba prezensa sira parte munisípiu nian, bele mós iha koñesimentu ida ne'ebé maka sufisiente para atu nune'e sira bele hala'o sira servisu mós iha terrenu. Tanba se karik hanesan ita ne'ebé mak iha informasaun, mas sira ne'ebé mak iha munisípiu la iha informasaun, hanesan de'it. Tanba ne'e ita husu para atu nune'e workshop ida-ne'e, para atu ita envolve mós ita-nia parte munisípiu sira. Nia mós husu ba sentru formasaun atu workshop hanesan ne'e tenke realiza mós iha munisípiu, la'ós de'it iha nasionál. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.